Emang lu sial di angkalan, tapi Bang Kiwir. Oke, sukses selalu. Mantap. Oke, Wahid is 9 Salis Arba 4321. Back on my channel, Bang Kiwir, channelnya orang pinggiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagak basa-basi lagi, langsung aja ke TKP. Ngepantengin terus, makasih yang udah ngedukung ya. Jangan lupa subscribe Bang Kiwir. Mantap. Oke. Mau kemana Bang Kiwir? Mau kondangan nih, mau kondangan. Kondangan. Kondangan di mana? Di Ponor hajatan ada palang pintunya. Iya dah, jati. Lah itu rumahnya bingung amat rumahnya. Lagi nyari mandor. Mau ngapain? Iya, mau kondangan belum gablek duit. Iya. Kita gawainya di sini, Bang. Oh, kuliah. Kuli kalau hari mah. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan kami ucapkan kepada rombongan keluarga besar Bapak Arzaki selaku mempelai pria tempat kami urusan di Kota Depok. Langsung saja saya serahkan kepada tim rekan kami dari Palang Pintu untuk memulai pagelaran, dan nanti setelah ini ada pengaruh bunga dari calon dari ibunda calon mempelai wanita kepada calon mempelai pria. Kepada rekan-rekan dari tim Palang Pintu kami persilahkan. 2 hours later. Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Gua harus lagi ada acara. Gue paham. Paham-paham aja lu. Bang, juragan gue bilang, girang tradisi dimakan zaman, budaya asing selalu bangga-banggain. Masuk ke tempat juragan gue sopan. Jangan rame-rame bikin kaget. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata ini Bang kedatangan ayah ame Bang Andi ame orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Andi ame orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Oh, jadi Bang Andi jauh-jauh kemarin cuma minta maaf. Ada season keduanya. Mau ngapain? Mau masuk ke dalam? Yo. Bang, juragan gue pesan. Kenapa? Jauh-jauh kerawa buaya, terus lebih jauh kerawa kemiri. Juragan gue pengen tahu, gue pengen tanya maksud Bang Andi datang kemari. Lu tanya sendiri bego. Tonjong lu. Tanya. Tentu jalannya bebatuan. Nih ayah datang ame Bang Andi udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Jadi Bang Andi sama Nyai Babinya ada tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya Bang Andi berlari-lari. Kalau bukan Ko April kakek bakal nantinya Bang Andi datang kemari. Lantaran siapa? Empo April. Besok Januari tolong. April siapa lu? Jelas lah. tahu nama aslinya, Bang. Hijau mata ini. Lantaran siapa tanya kita? Kasih tahu Bang Andi. Aprilianti Lestari. Wah, panjang banget, Bang. Intinya lantaran Po April. Lu ambil, gua bacok. Di sini doang pohon jambu jatuhin duit. Lu mau ayam. Orang celana juragan gue, jelas. Bang, gue bilangin sama lu. Kenapa? Kagak salah Bang Andi bilang mari, pasti rusak daun kuncinya. Jadi, kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru, Bang, ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Po April udah ada yang punya, kalau Bang Andi demen siapa yang mau ngalangin? Lantaran Po April gue jauh-jauh datang kemari. Mau masuk ke dalam? Bang, terakhir kali. Apa sih lagi? Bang, terakhir kali gue bilangin sama lu, kalau lewat jalan Kemayoran. Hati-hati jalannya licin. Nih, daripada satu rombongan sampean, lu pilih mati ya batal. Kagak bakal gue batalin. Kenapa tuh? Baru di DP GoPay. Jadi, terus maunya bagaimana ini hari? Apa aja lu? Apaan? Sebutin syarat-syaratnya biar bisa duduk di pelaminan. Bang! Kenapa? Hujan duduk datangnya musliman. Terus? Bisa dong bulan Asyura. Nih, kalau mati berhubungan, lu kudu juragan gue yang punya warai. Aneh. Hei! Ame belum jalannya lurus ketok biar amat sedikit Buka dulu. Nah, cukup banyak dikit bayaran sama. Ikan bawal ada di kali, abang jual terpakai saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001, berapa banyak abang punya jagoan. Nih terpakai centeng-centeng Bang Andi yang turun satu persatu. Jenis pukulannya. Cukup, aspalnya sakit. Kamu nggak ada setan, bangga lah daripada kayak dajjal. Beda-bedanya setan aja. Nani? Pas setan mirip gue, kalau dajjal mirip mak lu. Marah dong. Lu mau orang tua? Mana orang tua ini bukan orang tua gue, masalah buat lu. Mama gue dempok gue. Bang kali ya, jadi anak pungut. Bangga lah daripada anak haram. Lu tahu nih 1 tambah 9 berapa? 10. I love you. Ganteng-ganteng kayak laki lu nih. Lu nih, gue di jalanan jengkalan, gue hari hujan-hujanan pada kepanasan. Oh nyari ilmu, ngamen. Lu masih kecil tuh nggak celot lu. Ya iyalah orang kaki lu Zeus. Emang lu ditendang kayak berantem ya? Apaan tuh Ki? Kucing berantem. 何お前はもう死んでいる。 Banyak cerita kita buktiin siapa Bang Nabas. Tajam tuh bego. Jadi, Emang. pukul bego lu. Tadi, Nih lo tuh kolok. Oh, dia benar. Tuh. Tenang masih ada gue. Anak juragan gue. Ayo Bang Andi, sekiranya orang mati kudu disolatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi syarat pertama udah penuh, tapi masih syarat yang kedua. Mungkin syarat keduanya, Bang. Bang, kalau kata juragan gue ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nah, juragan mah pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu siap mengaji. Assalamualaikum ya ahlil kiram. Inna jami'a li hadha fil majlisi uqdatun nikah faqablu bikarmi wa sururi birahmatika ya arhamar rahimin. Soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Nah, kalau kau cuma pesen, mangga bukan sembarang mangga buat bini dalam halafin. Bangga buat tempat bangga sama menteri Bang Andi yang juragan gue harap-harapin. Anu wassalam wasit rombongan. Assalamualaikum. Ya, silakan. Bang Kiwir, oke, lanjutkan. Keluarga besar beserta rombongan desa, Bapak Rusadi dan Ibu Maisaro atau Ibu Anis yang merupakan keluarga dari calon mempelai pria Ananda Andika Permana SE, merupakan putra kedua dari Bapak Rusadi dan Ibu Maisaro. Puja dan puji serta syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan karunia-Nya kepada kita semua hanya atas kehendaknya. Pada kesempatan yang membahagiakan ini kita dapat bermuajah, berkumpul bersama. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Ibu, keluarga besar semua, hari ini Ananda Aprilianti mau menikah, mengarungi kehidupan rumah tangga bersama seorang laki-laki pilihan saya, pilihan Lestari, dan insya Allah menjadi yang terbaik yang Allah berikan. Ibu, ibu cintai, ibu yang dicintai, beliau memohon kepada ibu untuk mengikhlaskan, memaafkan, dan ridho pada beliau. Ini Semua kesalahan yang telah terjadi dan telah menyakiti hati ibu dan semua keluarga besar. Aprilia mohon maaf dan mohon hidup. Aprilia bersyukur kepada Allah yang telah Allah berikan selama ini dari ibu dan Allah dan Bapak. Abang yang aku dihormati, Aprilia mohon izin untuk tidur kepada Abang untuk menikahkan Aprilia dengan seorang laki-laki yang bernama Anita Permana bin Bapak Musyadi dengan mas kawin perhiasan emas 15 gram dibayar tunai. Saya ikhlas, saya ridho menerimanya. Doakan rumah tangga saya selalu bahagia. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum wa nafsi bitaqwa. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Andika Permana bin Rusyadi, saya nikahkan dan kawinkan adik kandung saya yang bernama Aprilianti Lestari binti almarhum Haji Asmawi kepadamu dengan mas kawin perhiasan emas 15 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawin Aprilianti Lestari binti Haji Asmawi dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin, barakallahu wa baraka alaika wa jama'a bainakum fil khair. Walau terbaik insyaallah. Salat lima waktunya siap dijaga, siap. Membahagiakan orang tua terus bisa dilaksanakan, insyaallah. Insya Allah Aprilianti siap memberikan yang terbaik buat suami, buat orang tua. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Ya, inilah anak-anak dari Sanggar Lebah yang akan mengiringi naik ke atas untuk berlangsungnya acara sungkeman kedua mempelai Aprilianti Lestari dengan Ananda Andika Permana. Ya, mohon bersimpul di pangkuan ibunya. Ibu, kini kami bersimpuh di pangkuanmu sebagai tanda bakti atas segala pengorbananmu. Terima kasih telah merawat kami hingga hari ini. Mohon maaf bila kami selalu merepotkanmu. Kini kami harus melewati hidup baru, menjalani sunnah Rasul yang mulia. Kini kami menjadi istri, kini kami telah menjadi suami. Doakan ibu kami agar dapat mengarungi bahtera rumah tangga. Doakan kami untuk dapat memecahkan seluruh masalah yang ada nantinya. Doakan kami Menjadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Dipeluk ibunya, dicium kedua pipinya. Setelah ini bersimpuh kepada ayahanda untuk memohon keridhaan dan ampunan. Terima kasih telah menafkahkan kami dengan nafkah halalan thayyiban. Terima kasih telah menjadi ayah yang terbaik untuk kami. Terima kasih telah memberikan pendidikan yang terbaik untuk kami. Kini kami harus merepotkanmu sekali lagi. Doakan kami menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Doakan kami mempunyai putra putri yang soleh dan soleha nantinya. Peluk cium ayahandanya. Setelah ini, dukung kami jika kami benar. Doakan kami menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Peluk cium. Masih itu menemani siap nomor permintaan berbeda dari daerah kawasan desa ini kita lakukan untuk saja. Masih setia tinggi kehormatan dan menikmati siang ini disediakan tentunya dan juga juga karena memang kalau rame-rame itu kalau orang jadi tidak lupa dan juga buat taxinya pamit dan juga sambil menunggu atesi-atesi Anda dan juga buat Bapak Pak ya, ya terompong. Ya, makasih. Apanya? Tata Indah. Panjangnya suatu hiburan atau seni itu adalah suatu refleksi-refleksi daripada otak-otak saraf, otak-otak saraf. Jadi nggak usah malu, nggak usah sungkan. Kalau punya bakat, yang mau bergabung, silakan. Iya, Bang Kiwir udah ame si Panjul nemenin Bang Kiwir. Begitu baik yang bisa Bang Kiwir tampilin. Bang Kiwir ngucapin mohon maaf kalau banyak kekurangannya. Ame Kang Pangking, Kang Dapur, Kang Masak, semuanya Bapak RW, Bapak RT. Bang Kiwir nggak bisa sebutin satu persatu. Makasih. Tentunya yang udah ngedukung channel Bang Kiwir, ame mantengin channel Bang Kiwir. Dan yang paling penting kita doain biar Empok Nur berkah selalu, acaranya di udah lancar, mudah-mudahan berkah, dan Empok Apri ame Bang Andika jadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin ya robbal alamin. Ya, Bang Kiwir pamit undur diri. Kapan-kapan Bang Kiwir nibra lagi. Doain aja ya biar kita semua sehat, panjang umur, berkah, berkah, berkah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diem bae.